Ege Telgraf TV Gündem Özel programından hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Karaburun Belediye Başkan adayı Hamza Serdar Yasa. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi Nasılsınız? yayınlar diliyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyiyiz. Sizi burada görmek bizleri de mutlu etti. Karaburun'dan kalkıp buraya geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle daha önce biz sizi Karaburun'un eski belediye başkanı olarak zaten tanıyoruz. Eminim ki izleyenlerimizin de büyük bir kısmı sizi tanıyordur ama böyle arada tanımayan, bir daha hatırlamak isteyen izleyicilerimiz için kendinizden bahsedebilir Tabii misiniz? Bahsettiğiniz gibi 2004-2014 yılları arasında Karaburun'da 2 dönem belediye başkanlığı yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıydım. Ben Hamza Serdar Yasa, 57 doğumluyum, Karaburun doğumluyum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliğini bitirdim. Özel sektörde yaklaşık 19 yıl civarında bir deneyimim oldu. Üst düzey bir takım çalışmalar, fabrika yönetimleri, genel müdür yardımcılığı, genel müdür derken 2004 yılında da doğduğumuz, büyüdüğümüz Karaburun'a daha iyi hizmet verilebilir anlayışıyla o dönemde aday olup ve seçimleri kazanıp 2 dönem üst üste de 10 yıl Karaburun Belediye Başkanlığı'nı yaptım. Sonrasında siyasi hayatta 2014 yılında başlarda Karaburun Belediye Başkan adayı olarak yine görülüyordum ama son gece işte İzmir'de olan bir takım şeyler, değişiklikler gündeme gelmişti. Onunla beraber de fiili belediye başkanlığı dönemi sona ermiş oldu. Peki şimdi yeniden adaysınız. Evet. 4,5 yıl geçti. 4,5 yıl aradan sonra tekrardan, gerçi geçtiğimiz dönemde de olacaktı ama son dakika sizin de dediğiniz gibi değişiklikler oldu. 4,5 yıl aradan sonra tekrar adayı olmanız Karaburun'da, çevrenizde, parti içinde, kulislerde nasıl tepkilere yol açtı? Vallahi tabii ki yaz dönemi özellikle biraz tabii seçimin atmosferi yaklaşmaya başlayınca insanlarda da kıpırdanışlar başlıyor. Söylemler başlıyordu. O arada şu an olduğu gibi Karaburun'da 12 adayız biz Cumhuriyet Halk Parti'den. Tüm adayı arkadaşlarıma yolları açık olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Karaburun ayrı bir yer, güzel bir doğaya sahip. Dolayısıyla o doğaya kıskançlıkla sahip çıkacak öncelikle belediye başkanları olmalı diye düşünüyorum. Belli bir süreden bu yana zaten öyle bir gelenek devam ediyor Karaburun'da. 4,5 yılda tabii ki yaz dönemine geldiğimiz zaman birçok insandan doğusundaki, batısındaki Karaburun'un eski adıyla köylerimiz, yeni adıyla mahallelerimiz diyeyim. Dolayısıyla o yörelerin ileri gelen insanlarından çoğundan mutlaka belediye başkan adayı olmam konusunda bir takım istekler, talepler, telefonla olsun, evime gelerek olsun, ziyaret ederek olsun, bu çok taleple gündeme gelince ben de dedim ki hani ben görev insanıyım, bu görevden eğer sizler istiyorsanız ben kaçmam. Dolayısıyla böyle bir sürecin içinde zamanı geldiğinde dosyamı alırım, ben aday adayım diyerekten yola öyle çıktım. Peki şimdi başkanlık döneminize dönelim. Nasıl bir belediye başkanlığı dönemi geçirdiniz? Nasıl çalışmalar yaptınız? Karaburun halkıyla ilişkileriniz nasıldı? Biraz geçmişe dönersek. Evet, tabii şimdi geçmişle yeni dönem arasında bir takım farklılıklar var. Eminim ki olacak. 10 yıllık sürecin olduğu yerde biz İzmir'in ilçesiydik. Evet. Nadide en uzak ilçelerinden bir tanesiydik. Beydağ gibi, Ödemiş gibi uzaklıkları olan ilçeler gibi Karaburun'da. Ama bu ilçelerin içine İzmir Büyükşehir'e bağlı olan değildik. Sonra yasayla biliyorsunuz 2014'ten itibaren bütün il sınırı aynı zamanda Büyükşehir Belediye'nin sınırı olmuş oldu. Bizim olduğumuz dönemde 10 yıllık dönem 2004-2014 arası Büyükşehir'e bağlı olmadan icraat yapan, gerçekten olanakları kısıtlı, nüfusu düşük olan yerde bir de biliyorsunuz Türkiye'de genel bütçeden nüfusa bağlı olarak pay alıyorsunuz. Evet. Yatırımlar ya da yapacağınız altyapıda dahil işlemler için. O dönemde bunun bilincinde olarak biz de tabii ki bu tür bütçenin 3000 nüfusa dayalı olan bir nüfusla başlamıştık o zaman. Yarımada'nın bütünü şu an aşağı yukarı yerleşik nüfus 9.500-10 binler civarında. Ama o dönemdeki beldenin de belediyesi vardı. Mordağ'ın da kendi belediyesi olduğu için. Dolayısıyla nüfus 3000 civarındakinden aldığınız payla başladığınız bir işte. Oradan da bir takım kaynaklar, maaşlarını insanların, çalışanlarınızın ödeyeceksiniz.
araçlarınızın, kamuya yönelik olarak çalışanlarınızın işte su sistemi, temiz su sistemi, pis su sistemi, bütün bunların üstesinden gelip bir de para arttırıp proje yapacaksınız. O projeleri hayata geçireceksiniz. Çok zorlu bir dönemdi. Evet. Ama çok zorlu olan bir dönemin içinde biz projelere düşündüğümüz Karaburun öncelikli olan bir takım projeleri hayata geçirmek adına kurulmuş olan Kalkınma Ajansı'na, Avrupa Birliği'ne o projeleri kazanma adına birçok proje yazıp Karaburun'un yerel dinamikleriyle kendini proje konusunda yetiştirmiş olan hocalarımızla gönüllü bir proje ordusu kurarak sanırım Kalkınma Ajansı'ndan en yüksek proje kazanımlarını yapan belediyelerden bir tanesiydik Karaburun olarak. Aynı şekilde Avrupa Birliği'nden de birçok proje kazanıp hayata geçirmeye kalktık. O proje destekleri Karaburun'da biraz daha bize mevcut bütçenin ötesinde harcamalar yapabilmeye, denetlenerek tabii ki, şeffaflıkla birlikte birçok düşündüğümüz bazı şeyleri hayata geçirmekte bize fırsat tanıdı. Onlarla beraber Karaburun'da hep bir ilkleri gündeme getirdik Karaburun'da. Yani örneğin işte Karaburun'un geçmişine baktığınız zaman geçtiğimiz hafta sonu fotoğrafçı grubuyla Yarımada'nın en ücra köşesine kadar derinliklerine fotoğraf çekmek üzere gidilen arkadaşlarımıza da söylediğim şey vardı. Karaburun onlar da söylüyorlar. Özel bir yer gerçekten. Baktığınız zaman bir Sazak köyü, geçmişte Rumlarla Türklerin beraber yaşadıkları bir ortam. 18 binleri bulmuş bir nüfus ve o dönemde dağı taşı her tarafı üzüm bağlarla çevrili olan bir Karaburun. Aynı zamanda karakeçilerin hayvancılığın gelişmiş olduğu bir Karaburun bölge, Yarımada. Bu Yarımada'da da geldiğimizde karakeçiler nedir? İnsanlar sadece biz onları ürünlerinden, sütünden, kopanisti peynirinden, kelle peynirinden, etinden, kıllarından faydalanıyoruz ediyoruz. Dolayısıyla bunu da diğer insanlarımız, çocuklarımız, yeni neslimiz de bilsin diyerekten bir kırkım günleri başlattık. Kırkım şenliği başlattık örneğin. İnsanların, büyükşehirde yaşayan insanlarımızın, tarımla uğraşanların, uğraşmayanların, büyükşehir insanımızın, çocuklarının gelip o hayvan sevgisinin, var olan hayvan sevgisini bir üst noktaya taşımak adına o kırkımda yer almalarını sağladık. Ellerine makaslar verip hayvanların kırpmasında bulundurduk, ettik. İmece usulüyle bunları hayata geçirmeye çalıştık. Hıdrellez şenlikleri yaptık. Karaburun Yarımada biliyorsunuz geçmişte 1400'lü yıllarda Şeyh Bedrettin destanına tanıklık etmiş, bilhassa ev sahipliği yapmış. O Yarımada'nın üzerinde bir takım savaşlar yapılmış bir yer. Direnişlerin olduğu bir yer. Börklüce Mustafa'nın birçok literatürde, kitaplarda geçtiği kadarıyla Karaburunlu Börklüce Mustafa, Kara Mustafa olarak geçen. Bu şeyde Börklüce nedir, Şeyh Bedrettin nedir, ne yapmak istemişler geçmişteki insanlar, gelecekteki insanlarımızla buluşturup bir Karaburun şenlikleri düzenlemeye çalıştık. İçinde paneller, içinde sergiler, içinde akşamında eğlenceler şeklinde 2-3 günü dolu dolu geçirecek şekilde Karaburun tarihini birazcık yukarılara taşımaya çalıştık. Bilinir hale getirmeye çalıştık. Bütün bunların sonrasında fuarlarda yer almaya çalıştık. Turizm fuarlarında özellikle. Şunu saptadık. Karaburun'un geçmişi evet hayvancılık ve zeytin, özellikle bağcılık. Ama bağcılık büyük şehirlere göçle beraber bazı şeylerini yitirmiş Karaburun. Gençlerine göç vererek oradaki yaşlı nüfus bu işlerin üstesinden gelemez hale gelmiş. İşlemeye 70'li yıllardan sonra Karaburun içinden Türkiye'de henüz daha tırlar yokken örneğin Bulgaristan'dan gelen tırlara kesilen üzümlerin istiflenip kasalarla beraber yüklenip doğrudan Karaburun'dan tır İngiltere'ye, doğrudan Karaburun'dan çıkan tır Almanya'ya ve Fransa'ya gider şekilde üzüm ihracatları yapılmış Karaburun'da. Ve kurutulan üzümlerden de kış döneminde yolu o kadar zorlu olan Karaburun'da teknelerle, yelkenlilerle İzmir'e tüm iskelelerinde, Yeni Limanı'nda, Karaburun iskelesinde, Kaynarpınar'ında, Mordağ'ında mağazalar, üzüm mağazaları yani stoklama depolarının olduğu yerden yüklenen tekneler İzmir'e üzüm taşımışlar. Geçmişine baktığınız zaman müthiş üretken bir Karaburun. Evet, gerçekten başkanlık dönemi dolu dolu geçmiş. Biz bunların hepsini birer tuğla daha üzerine koyarak geleceğe taşımaya çalıştık. Evet. Getirebildiklerimizle beraber sanırım değmediğimiz nokta, değmediğimiz canlı kalmadı diye düşünüyorum Karaburun'da. Çok güzel, çok güzel. Dolu dolu başkanlık döneminin ardından peki 4,5 yıl ara verdik dedik. Bu 4,5 yılda Karaburun'da ne gibi değişiklikler oldu? Nasıl çalışmalar yapıldı? Tabii başta da söylediğim gibi 2014 yılında bütünleşik şehir, büyükşehir şeyiyle temasıyla, yasayla beraber Karaburun'da şu var tabii ki. Şimdi büyükşehirin olanakları her zaman çok çok daha fazla. Altyapısal şeyler,
temiz su, pis su artı özellikle de yerleşim alanlarındaki yollar. Yollar konusunda bizim gerçekten zorlandığımız şeylerden bir tanesiydi. Çünkü asfalt şantiyeniz yok. Bu olanaklarla bir asfalt şantiyesi kurmak da çok kolay değil. İyi bir yatırım yapmanız lazım. Onun ötesinde farklı farklı şeylerden destek almaya çalışıyorduk. Gerekse devletimizin karayolları tarafında, gerek büyükşehir gerekse asfalt şantiyesi olan bir takım İzmir ilçe belediyelerimizden bazı desteklerle o yollarda en azından şikayet edilmeyecek hale getirmeye çalışıyorduk ama komple kaplamalar, asfaltlamalar yoktu. Dolayısıyla bu sürecin içinde hem Mor'dan hem Karaburun'da büyükşehirin en büyük katkısı tahmin ediyorum de oldu yani görüyoruz onları da. Yolların kaplanmasında oldu. Bir de yani buradan her zaman için Aziz Başkanıma da selam gönderiyorum. Sağ olsun. Tarımsal ve kooperatif olgusuyla beraber tarımsal uğraşılara destekler verdi. Ben de toprağı ve tarımı çok seven bir insanım. Onun bir takım kooperatiflerin yaşaması için, uluslararası düzeyde tanınmaları için de sırf kadınların oluşturmuş olduğu Wimpis projesiyle beraber Küçükbahçe'de, Parlak'ta ve Sarpıncık'ta 3 köyün 17 kadının oluşturduğu bir kooperatif vardı. O kadınlar kooperatifine çok destek vermeye çalıştım belediye olarak. Onları fuarlarda onların ürünlerini insanlarla, büyükşehir insanıyla buluşturmaya çalıştık. Orasını da kalkındırabilir miyiz? Onlara önayak olayım diye. Tabii bütün bunlarla beraber tarımsal yollar konusunda da büyükşehirin de vermiş olduğu destek, yerleşim alanındaki desteklerde büyükşehirin bu konuda katkıları tabii ki oldu. Yadsınamaz. Daha ileri taşınmadı tabii bunlar. Özellikle hani temiz su ve pis su olayında evet temiz suda bazı yerlerde yeni yatırımlar yapılmaya edilmeye çalışıldı. Ama yasayla yanlış hatırlamıyorsam 10 yıllık bir süreçte altyapının tamamlanması gerektiği konusunda bir yasada bunlar uzatılabilir belki yetişmeyebilir edebilir ama öncelikler arasına mutlaka girmeli. Karaburun kalkınması geçmişteki bahsettiğim Dağıtaşı, üzüm bağları olan hayvancılığı daha sonra gerilemiş olsa bile bunlarda en azından yeni meta eko agroturizm Karaburun'da. Yani bir çok uzun uzadığı öyle bizim ince kumlu plajlarımız yok Karaburun'da. Ama harika Türkiye'nin neredeyse iddia edebilirim hiçbir yerinde olmayacak kadar tertemiz bir denizi var Karaburun'da. Evet şu anda turizm potansiyeli nedir Karaburun bakımından? Çünkü el değmemiş bakir bir doğası, masmavi bir denizi, ayrıca dağları, tepeleri olan bir yer. Tabii potansiyeli çok yüksek ama potansiyeli doğru kullanmak lazım. Tabii. Bu doğru kullanmayla beraber özellikle hem artıları var Karaburun hem de tehditleri var Karaburun. Tehditlerde baktığımız şekilde Karaburun Yarımada biliyorsunuz 3 tarafı denizlerle çevrili. 464 kilometre karelik bir yarımada. Bu adanın içinde işte zeytinciliği var. Baktığınız zaman enginarı, mandalini, kara keçileri, balıkçılığı bütün bunlar var. Kısmi çok azalmış olsa da Kösedere Eğlence tarafında üzüm bağları var. Şarapçılıkta biraz geliştirilmeye çalışılan bir ovacık bölgesi var. Bütün bunların ötesinde de hakikat Karaburun'da bu tertemiz denizinden dolayı bakir koylarıyla beraber de bir Karaburun'da agroturizm ve alternatif turizm var. Yani Karaburun'da gelip başka yerdeki hani bir haftalık paket programlar gibi yürütemeyebilirsiniz ama doğayla iç içesiniz, denizle iç içesiniz. Dalış kulüpleri var. Dalış kulüpleriyle beraber dalış turizmini öğreniyorsunuz. Dediğim gibi Karaburun'daki o coğrafyasındaki balıkları, denizlerindeki balıklarla tanışıyorsunuz. Fok balıklarla karşılaşıyorsunuz. Yunuslarıyla karşılaşıyorsunuz. Karada da, karasal alanda da kara keçileriyle karşılaşıyorsunuz. Potansiyel yüksek ama bu potansiyeli tabii ki gelen insan Karaburun'da altyapısı geldiği bir plajda insan her şeyden önce bir soyunma yeri, bir kafe ister. Tabii. Bir duş alabileceği bir yer ister. Dolayısıyla yemek yiyeceği bir yer ister. Arka alanda mutlaka altyapısının bunların olması lazım. Onun için de altyapıda Karaburun'da vidanjörsüz diyorum. Yani eski foseptik sistemi yerine artık nüfusla beraber kaldırmamaya başlayan o eski sistem, yeni sistemde artık arıtmalardan bahsediyor. Kanalizasyon ve arıtmaları tamamlanmış bir Karaburun'la eko agroturizm, denizden de bütünleşmiş yolculukların yapılabileceği, denizden ulaşımın sağlanabileceği bir şeyle Karaburun gerçekten yüksek olan potansiyelini Türkiye'de adına eko agroturizmde en iyi şekilde duyuracak yerlerden bir tanesi. Evet, gerçekten 2018 yılında yaşanan vidanjör sorununu da çok yakından biliyorum. Aslında görmek istemediğimiz şeyler ama
Bakalım yeni dönemde neler yapacak? Bunun ardından ben projelerinizi dinlemek Evet, istiyorum. tabii vidanjör sistemi evet geçici bir sistem olabilir ama doğru bir sistem değil. Bir yerden alıyorsunuz, Tabii. başka yere yetişemediğiniz zaman da insanlar kendilerine göre çözüm bulmaya çalışıyorlar. Ne olacak? Bulunduğu yerde o rezilliği yaşamak istemez Maalesef insanlar. çok büyük sorunlar Yetişemiyorsanız çıkıyor. insanlar bu konuda bu sefer sızdırmaz olması gereken foseptik sistemleri sızdırmalı hale geliyor ister istemez. Öyle olduğu zaman da hani bunu denetlemek çok kolay aslında ama önemsemek, üzerine gitmek lazım. En kolayı bir an önce kanalizasyon pis suya yönelik olan öncelikler arasını alıp arıtma ile ilgili olan tarafın üstesinden gelmek gerekiyor ki ondan sonra turizmden bahsedebilelim. Öyle diye düşünüyorum. Bunlar tabii ki öncelikler arasında geçmişte ben bir de Asya söylemiştim, ODTÜ mezunuyum, kimya mühendisiyim. Sanki ileride belediye başkanı olacakmışım gibi projelerimi üniversite yıllarında oluşturdum ben. Çünkü Evet. orada yetiştim, orada doğdum, orada büyüdüm, sorunları biliyorum. Belediye başkanlarının zorlanmalarını biliyorum. Onları her birine küçük küçük notlar ve çözüm yollarıyla beraber proje haline getirmişim. Yani yeni dersek yeni proje çalışmasına gerek duymuyorum. Çünkü mevcut bir sürü proje var. Onları zaten temel projelerin bazılarını hayata geçirmiş olduğumuz andan itibaren yani Karaburun belli bir yerlere düşündüğümüzden çok daha üst noktalarda turizmden hak ettiği payı alacaktır diye düşünüyorum. Bu projeler var ve projelerle ilgili olan tarafta şunu da düşünüyorum. Öncelikle insanlarımıza yani eğer adaylığa dönüp sonrasında seçim kazanıldıktan sonra belediye başkanlarına tekrar bismillah dediğimiz zaman da bunların hayata geçmesinde evet öncesinde de ulaşılabilir ama bütün mahallelerde, köylerdeki halkımızla, Karaburun merkez, Mordan'daki halkımızla beraber öncelikleri onlarla önce paylaşacağız. Evet, projeler bana göre benim önceliklerim şunlar olabilir ama halkın önceliklerinde bazı şeyler daha farklı olabilir. Dolayısıyla bunu üçüncüye bırakalım, birinciye şunu alalım diyebilirler. Dolayısıyla projelerin yerlerini değiştireceğiz muhtemelen. Onun dışında baktığımız zaman yani altyapısal projelerin ötesinde yani Karaburun'da baktığımız geçmişimize sahip çıkmamız lazım diyoruz. Bir etnografya müzesi. Açık ve kapalı bir etnografya müzesiyle ilgili planları, projeleri, yeri şeyi dahil olmak üzere hazır. Mesela Karaburun'daki eski taş evlerin, köylerdeki yavaş yavaş yok olmaya yüz tutmuş, yıkılmaya yüz tutmuş birçok evlerin tekrar sisteme kazandırılması, bu özellikle turizm potansiyelinde her birinin birer pansiyon, ev pansiyonu, köy pansiyonu olabilecek şekildeki o hale getirmek için ayağa dikmek gerekir. Restorasyonlarda bence öncelikler arasında olmalı diye düşünüyorum. Ve köylerimizdeki bu altyapısal sorunlar ve mimari olarak da geçmiş kültür ruhunu geleceğe taşıyacak şekildeki eski evlerin ruhları tekrar ayağa dikildiği andan itibaren Karaburun kendi adından bambaşka bahsedilen bir yer haline gelecek diye düşünüyorum. Projeler dediğiniz için şimdi birbiriyle çok böyle şey gündeme geliyor. Mesela bir çarşı projesi var. Ben başkan olduğum dönemde Karaburun'da dükkan açmak isteyen insanlar zorlanıyorlardı. Şey yok, yeni açacak bir potansiyel dükkan yok. Buna yönelik olarak epey bir kafa yorduk. 2-3 sene aşağı yukarı üzerinde çalıştık. Maketini de Karaburun halkının önüne koyduğumuz bir projemiz var. Ve bu çarşı projesini mutlaka hayata geçireceğiz. Orada tam merkezin ortasında var olan bir askerlik şubesi örneğin o zaman öyle planlamıştık. Karaburun Belediyesi olarak tam halkın orta yerinde olacak şekildeki bir projemiz ve arka alanı ve ön alanında gerçekten oturduğunuz yerden, parklarından deniz görüntüsünü hiçbir şekilde kapatmayacak şekildeki bir yapılanmayla ilgili bir projeyi hayata geçirmeye çalışacağız. Geçireceğiz diye tahmin ediyorum. Onun dışında ilk etapta hemen hayata geçeceklerden bir tanesi yine bu dükkanlara yönelik olan mevcut yerinde Karaburun'un önünde küçük bir aynı Urla'nın içindeki bir küçük aresteli dükkanların oluşacağı balıkçı, manav bir arada olacağı şekilde projesini hazırlayıp hatta ihalesine bile çıkmıştık ama ihalesini katılımdaki bir kişinin yetişememesinden kaynaklı olarak memurlardan iptal etmiştik. O proje şu an gün gibi güncellenerek hemen anında atıyorum 6 ay içinde hayata geçebilecek projelerden bir tanesi diyorum. İşte Mordoğan için baktığımız zaman özellikle altyapıda bahsettiğimiz Mordoğan pis suyu ile ilgili arıtmaya bir an önce kavuşması gerekiyor ki geçmişte Mordoğan belediye olarak aslında Büyükşehir'e Karaburun ilçesi bağlı değilken Mordoğan Belediyesi, Belde Belediyesi İzmir Büyükşehir'e bağlanmıştı. O dönemde bütün projelerin Aziz Başkan öyle demiştir. Hazırdı. Mordoğan belediye kapanmasın diye sistemden çıkınca Büyükşehir'den
o projeyi askıya aldıklarını söylemişti Aziz Başkan. Projesi hazır diye biliyorum. O projenin bir an önce hayata geçip Mordağ'ın, Karaburun'un bütün köyleriyle beraber eksik olan bir takım arıtma sistemlerinden sonra da artık önümüzdeki diğer projelere nasıl bakarız? Geçmişin kültürünü geleceğe taşıyacak olan bir takım yeni dediğiniz gibi küçük dokunuşlarla bazı projeleri hayata geçirmek gerekiyor. Mesela düşündüğüm ve proje olarak kazanıp yine Kalkınma Ajansı'ndan uyguladığımız bir sağlık projemiz var. Evinde yaşlı bakım olayı olarak gündeme getirdiğimiz bir yıl boyunca Karaburun'un bazı köyleriyle beraber belli yaşın üzerindeki insanlar evlerde hangi ilaçları kullanıyor? Düzenli olarak haftada bir tansiyonlarının ölçüldüğü, işte şekerine bakıldığı, ilaçların düzenli aldığı, ihtiyaçları var mı yok mu dediğimiz mobil olarak uyguladığımız bu evinde sağlıklı yaşam projesini bu sefer belediye bünyesi içinde bir sağlık projesi olarak değil mi? Sağlık birimini bir hemşiresiyle, bir doktoruyla, bir ambulansıyla beraber ilk etapta bu tür köylere yetişen, halkıyla bütünleşen bir sağlık birimini belediyenin içinde hayata geçireceğiz diye düşünüyorum. Bu da altyapıda bazı şeyleri özellikle büyükşehirde öncelikler arasına mutlaka sokturacağız diye düşünüyorum projelerde. Gerçekten bir dolu proje. Peki, Karaburun'da yapacağımız projelerden, daha önceki yaptığımız projelerden bahsettik ama gelecek dönem projeleri yaparken halkla birlikte iç içe bir anlayış izleyeceğinizi söylediniz. Bu anlamda ben size şunu soruyorum. Karaburun insanı nasıl insanlardır? Nelerle geçinirler, nelerle uğraşırlar, günleri nasıl geçirirler? Emekli nüfusun fazladır, genç nüfusun fazladır. Sizin bir belediye başkanı adayı olarak, daha önceki bir belediye başkanı olarak izlenimlerinizi almak istiyorum ben. Evet, şimdi Karaburun insanda çok eski bir ilçe olduğu için Karaburun bakarsak 1900 yılların başında ilçe yapılmış Karaburun. Öncesinde baktığınız zaman Karaburun ilçe olmazdan önce bir yerleşim alanı ama 350-400 yıl işte Rumlarla beraber yaşanmış, köyleriyle beraber bütünleşmiş bir yer. Bu nüfusuna geçmişte baktığımız zaman 18 bin liraya gelmiş Karaburun nüfusu. Yani salnamelerde geçmişte, hatta İzmir'de de Aydın'a bağlı olduğu dönemler var. O dönemlerde Aydın ili olarak geçiyor, İzmir il olarak bile geçmiyor o dönemde. O dönemlerdeki salnamelerde baktığımız zaman da gerçekten uzak nokta ama 18 bin nüfus, üretken bir nüfus. Sakızlıyla, Midillisiyle, oradaki insanların gidip gelişleriyle beraber Osmanlı yönetimi altında olunan dönemden bahsediyorum. Dolayısıyla öyle bir dönemde üretkenliğe Karaburun nüfusu alışmış. Evet, çalışkan insanlardır, üretken insanlardır, akıllı insanlardır ve Karaburun köylerinde bazı yerlerde baktığınız zaman neredeyse %99'u hani okuma yazması bilmeyen, olmayan pek yoktur Karaburun'da. Dolayısıyla okur yazarlığı yüksek olan bir yerdir. Genelde geçmişte baktığınız zaman öğretmen özellikle işte öğretmenlik yapan bir meslek grubu yüksekte yer almıştır. İlçe olduktan sonraki sürece 1900 yıllardan sonra baktığınız zaman devletin bütün kurumları var. Emniyeti var, jandarması var, tapusu var, bakarsak nüfusu var, müdürlükleriyle şeyle beraber ilçede. Dolayısıyla bir geçmişe baktığınız zaman bir memur kadrosu da var ağırlıklı olarak. Daha sonra tabii ki deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri, buna bağlı olarak da o Akdağ bölgesinin olduğu tarafta baktığımız zaman Türkiye'de belki en ileri derecede radarları olan, hava kuvvetleri, deniz kuvvetlerinin yerleşimleri olan bir şey. Dolayısıyla bir asker nüfus da var. Evet. Ama üretken nüfus olarak dediğim gibi 70'li yıllardan sonra şehirlerde sanayinin gelişmesine, çarpık da olsa gelişmesine bağlı olarak genç nüfusunu şehirlere kaybetmeye başlamış bir Karaburun var. Ondan sonra zaten uygulanan politikalarla beraber bağcılığını kaybetmiş olan bir Karaburun var. Sonrasındaki oradaki yerleşik olan diğer insanlar en azından devre göre bulundukları yerlerde bağcılık bitti. Yavaş yavaş işte Parlak köyünden bir Hacı Bran Mustafa diyerekten burada rahmetle de anıyorum. Karaburun'a çok aydın insan, katkılı insan, zeytinyağı işлекleri olan bir insan, oranın insanı, o köylerin gözünü açmış olan bir insan, en büyük payı olan, önder olan, lider olan bir insan. O insan enginarcılığı Karaburun'da gündeme getiriyor ve onunla beraber bir küçük bahçesinde, Badembükü'nde, evet, Hamzabükü'nde, Yeni Limanı'nda, bütün şeylerinde Karaburun merkezdeki Bodrum'u dahil olmak üzere birçok yerde enginarcılık başlıyor yürümeye, enginar yetiştirme başlıyor. Onun arkasından Küçükbahçe ve Badembükü iklimi de uygun olduğu için orada mandalincilik başlıyor yine Hacı Bran Mustafa döneminde.
Dolayısıyla bu hep ilkleri ve erken Satsuman'ın aslında Karaburun'la Seferihisar, Yarımada'nın diğer tarafındaki Mandalinlerle aralarında bir 3 hafta Karaburun tarafı daha erken oluyor. Böyle de böyle toprak yapısına böyle bir klimaya sahip Karaburun. Dolayısıyla bütün bunlarla insanlarımız uğraşıyor. Ama tabii ki genç nüfusunu kaybettikten sonra belli bir yaştan sonra bu işlerle Biraz uğraşan geri insan plan. sayımız da geriye kalmaya başlıyor. İşte burada bize düşen en büyük yerel yöneticilere düşen, oradaki kaymakamlığımıza düşen, devletin kurumlarına düşen en büyük şeyler. Bunu geliştirebilmek için genç nüfusu tekrar yerinden geriye düşünüp orada kaçmamaya çalışacak katma değeri yüksek ürünler haline nasıl getirebiliriz bu ürünleri? Bunlara coğrafi işaretler alarak Karaburun zeytini hurmasıyla beraber, nergisiyle Bamya'sı birlikte. çok meşhur diyebiliyorum ama değil mi? Bamya genelde ağırlıklı urla olarak hep öne geçmiştir Urla ama olarak mı? Karaburun'da da yine şey vardır. Hani orada da yaparsanız yetişir. Karaburun'da yetişmeyen bir şey yoktur diye tahmin ediyorum çok toprakta. zengin o konuda. Evet, dolayısıyla bütün bunlarda katma değeri yüksek ürün haline getirdiğimiz zaman tekrar zeytinlerinin yeşerdiği, zeytinlerine bakıldığı, paralar kazanıldığı ve gençlerin işte büyük şehirde işsiz, işe giremeyen insanların tekrar yerinden kendi topraklarına döndüğü bir şeyi yaşamak lazım diyorum. Bir de tabii ki eko agroturizmde ben 2004'te çok iyi hatırlıyorum. Karaburun ölçeğinde söylüyorum. Karaburun Belediyesi ve Mordoğan Belediyesi 2 ayrı belediye olarak varken yatak kapasitemiz 3 büyük otel var gibiydi. 600 küsür yatak kapasitemiz vardı. Sonra bulunduğumuz dönemde yaklaşık 1000 küsürlere çıkarttık Karaburun ölçeğindeki olanı. Nasıl? Küçük pansiyonlar, ev pansiyonları ve butik oteller dediğimiz şekildeki küçük yerleşkelerle bu noktaya, işte 10-15 odalı bir takım otellerle gündeme geldi bunlar. Şimdi bunları arttırdığınız zaman ister istemez Karaburun'da ona bağlı olarak her bir otelin restoran kısmı var. Tabii. İşte komisi olacak, aşçısı olacak, orada çalışanı olacak. Otelde temizlikçisidir, çamaşırcısıdır falan dediğiniz zaman bu nüfuslar artıyor. Bu sefer iş verme kapasitesi artmaya başlıyor. Gelen giden arttığı zaman turizmle beraber ziyaret eden sayısı arttığında bu sefer hafta sonu geldiği zaman kafeler artmaya başlıyor. Bütün bunlar birbirini tetikleyerek istihdamı da açıkçası yaratıyor. Bir de kalkıp da bir zeytinde hurma zeytini salamuraya koymadan eğer pakette raf ömrünü uzatabilirsek onunla ilgili bir projede hayata geçirmeye çalıştık. Biraz daha üzerine gitmemiz gerekiyor. Zeytinyağını şişelemişsiniz. Onunla beraber asit oranını düşürmüş bir zeytinyağıyla piyasada marka oluşmaya doğru ürünlerinizle, kopanisli peynirinizle, kelle peynirinizle zaten bir noktaya gelmişsiniz. Onları biraz daha hijyenik ambalajla beraber birleştirerek bir noktaya taşıdığımızda tahmin ediyorum bu uğraşılarla ilgili olarak üretimden insanlar kopmayacaklardır. Onlara, o üretimlere tamah eden, o üretimlere özenen bir takım yeni insanlar da oradaki hayvan sayısını arttıracaktır, hayvancılık yapmaya başlayacaktır. Geçmişinde olup da sonradan terk edilmiş bir takım üretimleri de tekrar hayata geçireceklerdir diye düşünüyorum. Peki, birazcık da çevre sorunlarından bahsedelim mi? El Tabii ki. değmemiş, bakir topraklar, gerçekten çok güzel bir deniz. Ama çevre sorunları da yok değil mi Karaburun'da? Başta şöyle demiştim. Hem Karaburun'un artıları hem de eksiler tarafında tehditleri var. Tehditlerle ilgili olan tarafta eğer dengeli olmadığınız zaman bütün bunlarda siz eko agroturizmine, ben belediye başkanı olmazdan önceki sağ olsun belediye başkanlığı yapan arkadaşlarımız da Karaburun'un kalkınması eko agroturizmle olacak diyerekten şey yapmışlar. Bir meclislerinde karar almışlar. Halkın katılımıyla beraber bu konuda da özellikle bu yönde ilerlememiz gerekir diyerekten bir hemfikir olunmuş. Biz de onun üzerine tuğlaları koymaya çalıştık. Şimdi bir plajınızda denize girilen tertemiz dediğiniz denizin olduğu yerde, olmaması gerektiği yerde siz orasını potansiyel balık çiftlik alanı ilan etmeye kalktığınız andan itibaren oraya o kadar emek verip işte arazide değeri yüksek hale getirdiğiniz bir yer 5 para haline gelmeye başlıyor bu sefer. Ve orada yerleşmiş olan, yatırım yapmış olan insanlar o balık çiftliğiyle beraber geldiği zaman da o tarafta dışarıdan ziyaretçi alamamaya başlıyor. Onun için bunlar bu potansiyel tehditleri mutlaka bir yerlerde sınırlayıp Karaburun'un agroturizmde gelişecek olan özellikle plajsal alanlarının halka mal olmuş, henüz kamuya açılmış, açılmamış olanlar da dahil olmak üzere mutlaka denizel alanlarındaki bu özelliğini kaybettirmemiz gerekiyor. Yani bu potansiyel tehdidi bir yerde sınırlamamız gerekiyor düşünüyorum. Karasal alanda da yine baktığınız zaman işte rüzgar enerjileriyle evet Karaburun rüzgarlı bir şey.
rüzgarlı Mimas diye geçer eski adına baktığınız zaman. Yükseltisi başka bir coğrafyaya sahip bir yer. Karaburun'da baktığınız zaman kışın kar yağdığı zaman Karaburun'da yollar kapandı olur üstte köyler tarafı ve özellikle Akdağ tarafındaki araçlar o yolu kullanamaz hale geliyor. Yükselti var ve karla kapanabiliyor da gerçekten. Bunları yaşayan bir yer. İşte deniz kenarında kimsenin aklına ya karla bu tarafta nasıl kapanır diye gelmez ama kapanıyor. Dolayısıyla bu özellikleriyle ilgili olan şeyde karasal alanda özellikle kara keçilerle ilgili olarak bir takım şeyler var. Otlak alanlar, mera alanları yavaş yavaş açılan, özellikle rüzgar enerjisine bağlı olarak açılan yollarla kaybolmaya başladı bunlar. Otlak alanları azaldıkça ister istemez oradaki hazır yemine hayvan besleme olayı pek Karaburun'da doğru bir yöntem değil. Çünkü ulaşımla beraber dışarıdan gelen yemi orada satın alıp hayvan beslemeye kalktığınız zaman o iş bir sefer rentable olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla zarar ettiğiniz bir şeyi yürütme şansınız olmaz. Oradaki onun doğasıyla bütünleşmiş, arada çok zorlu bir kış dönemi olduğu zaman depolarından çıkartıp yem verebildikleri bir dönem olarak, onun ötesinde doğadaki otlaklardan beslenen hayvanlarla beraber o hayvanların sütleri de başka türlü oluyor, peyniri de başka türlü oluyor, eti de bir başka türlü oluyor. Evet. Dolayısıyla bu özelliklerini yitirtmemek gerekiyor. Evet, rüzgar enerjisiyle ilgili olarak yine o dönemdeki taş ocakları ve doğanın mahvedilmemesi için olması gerektiği yerde olması gerektiği kadar ondan daha fazla değil. O şekildeki bir planlamayla beraber rüzgar enerjisindeki her tarafa yayılma şeyinden de Karaburun kıskançlıkla uzaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü inanın ben onların çevre etkileşim değerlendirmeye gerek yoktur diye 2005'te Çevre İl Müdürlüğü tarafından verilmiş olan yazıyla ÇED'e bile gerek yok olarak direkt izin verilmiş şeylere. Ama şimdi baktığınız zaman o türbinler her biri 100'er metre. 45-50 metrede kanatlara baktığınız zaman. O şeyler az rüzgar olduğu zaman da bile döndüğü yanına gidin helikopter gibi ses çıkartıyor. Evet, evet. Ve bir de o yerleşim alanına yakın olduğunuzu düşünün. Yani orada iç içe onunla beraber evet olabilecek rüzgarlı ve yerleşimli olmadığı alanlarda, mera olmayan alanlarda evet olabilir. Ama bahsedilen öyle herkes de bu tarafta ben yer alayım, burada rüzgar enerjimi kurayım dediği zaman da oradaki o merasal alanları, o diğer canlıların alanlarını yavaş yavaş kısıtlıyorsunuz ve yok ediyorsunuz. Bu da o zaman Karaburun Yarımada'nın yavaş yavaş başka bir şeye kayması demek. O alanlar çoğaldığı zaman da Karaburun'un çevre enerjisine, alternatif temiz enerjiye karşı çıkılır mı? Eğer sizin oradaki gelişmekte olan diğer düzeninizle çakışıyor ve orasını baltalıyorsa evet olmaması gereken yerlerdekiler karşı çıkılır. Evet, biz de böyle el değmemiş güzelliklere sahip bu güzel ilçeyi birazcık daha korunmak anlamında herkesin çalışması gerektiğini ve daha dikkatli olması gerektiğini söyleyelim. Evet, yani Karaburun Yarımada'da yaşayan insanlar kıskançlıkla orasını tercih etmiş ve Karaburun'a yerleşmiş olan birçok insan, Karaburunlu insan bu konunun çok bilincindedir ve kıskançlıkla da doğasına sahip çıkmak için mücadele etmektedir. Dolayısıyla yerel yönetimlerde daha farklısı olmaması gerekir diye düşünüyorum. Gelişme olmayacak mı? Tabii ki Elbette gelişme ki olacak olacak. ama koruyarak gelişmesini becermemiz gerekiyor. İzmir'in zaten şiarlarından, sembollerinden birisi de koruyarak gelişmeyi beceren şehir diyerekten Evet. temaları öyleydi. Ona mutlaka hepimizin İzmir Büyükşehir Katkı bünyesine koyması dair gerekiyor. sahip çıkması gerekiyor. Evet. Peki önümüzde yeni bir dönem var. Daha önce başkanlık deneyimimiz var. Çok güzel projelerimiz var. Yeni dönem içinde projelerimiz var. Ama geçmişten gelen deneyim, daha sonra bir 4,5 senelik bir gözlem. Şimdi önümüzde yeni dönem. Bu dönemde nasıl bir başkanlık modeli işleyeceksiniz? Ya ben şuna çok önem verdim 10 yıllık belediye başkanlığı yaptığım dönemde de. Halkın benimsemediği, oranın yaşayan insanının katılımcı olmadığı, katılmadığı şeyler çok başarıya ulaşmıyor. Dolayısıyla bu yaşanarak kazanılan bir tecrübedir diye düşünüyorum. Buna çok önem verdiğim için katılımcı ve paydaş olan grupların artması ve bu paydaşlarla beraber belediyenin işinin daha da kolay olduğunu, yani oraya çok daha fazla düşünce ayırmamaya başlıyorsunuz. Çünkü sizin adınıza en doğrusunu düşünen orada insanlar var. Kıskançlıkla doğasına sahip çıkan insanlar. Onlarla beraber olunca daha güzel oluyor. Dolayısıyla yeni dönemde ben bu paydaşların daha artacağına inanıyorum yerel yönetim bünyesi içinde ve yerel yönetim bünyesi içinde
Biraz tabii o koltuklarda 10 yıl kısa bir süre değil. Bayağı bir süre aslında 2 dönem olarak baktığınız zaman da. Heyecanlı bir sefer yitirmemiş insan olmak gerekiyor. Ona katılıyorum. Mutlaka katılımcılığı öne almış olması gerekiyor. Halkın istemlerini önemseyen ve benimseyen ve üzerine giden bir başkan olması gerektiğine inanıyorum. Bu 4,5 yıllık süreçte biraz daha tahmin ediyorum kendimde şunu düşünüyorum. Dinlemesini biraz daha iyi becerebilen bir başkan olacağım diye tahmin ediyorum. Geçmiş dönemde de dinlerdim. Mutlaka her farklı sese kulak verirdim. Paydaş olmasına rağmen hatta oy birliğiyle geçmeyecek meclis kararlarında bir sonraki meclise taşır. Demek ki ikna edememişiz, ya bizim hatamız var. Ondan dolayı bunu bekletelim, mecliste oylatmayalım derdim. Bir sonraki meclise bırakırdım gündem olarak da. Bu dönemde bunlara çok daha fazla dikkat edeceğiz diye düşünüyorum. Tabii ki yaşam insana farklı, müthiş, yani ben her şeyi bilirim deme şansınız yok zaten. Ama mutlaka etrafınızda farklı meslek gruplarından insanlar size hani gerek danışmanlık olsun, gerek de tavsiye olsun, gerekse katkı koymakta olsun. O insanlara dinleyip sözlerine kulak verdiğiniz zaman tahmin ediyorum o kent çok daha kolay yönetilecektir diye düşünüyorum açıkçası. Peki son olarak Karaburun'da bizi izleyenlere, sizi tanıyanlara veya tüm İzmirli seçmenlere yapmak istediğiniz bir çağrı var mıdır? Mutlaka herkes yaşadığı yere, doğasına, 24 saatini geçirdiği yere kıskançlıkla sahip çıkmalı. Örgütlü olmalılar. Örgütlü olunursa daha çok dinleniliyor. Türkiye'de de bu böyle. Türkiye genelinde de böyle. Ve ben mutlaka sadece seçimde gelip oy kullanıp ve seçim öncesinde beraber destek vermek değil, ondan sonraki süreçte de yerel yönetimlerinde mutlaka içinde olmalılar, destek vermeli, desteklemeliler diye düşünüyorum. Doğru insanlar yer almalı. Kentiyle bütünleşmiş olan insanlar mutlaka bu işleri omuzlamalı, yürütmeli, katkı koymalı. Tabii oradaki yaşayan diğer paydaşların da buna mutlaka katkı. Karaburun özelinde de şunu diyeceğim, doğamıza kıskançlıkla sahip çıkmalıyız. Bu konuda özellikle sahip çıkılması için de elimizden geleni yapmalıyız diye düşünüyorum. Karaburun halkına buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Karaburun halkı bu çağrı sizdeydi. Biz yayınımıza geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Siz dinlemek gerçekten bizim için çok keyifliydi. Çıktığınız yolda da başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Karaburun Belediye Başkan adayı Hamza Serdar Yasa konuğumuz oldu. Kendisi Karaburun hakkında gerçekten çok güzel bilgiler verdi. Geçmiş dönem yaptığı başkanlık döneminde hayata geçirdiği projeleri anlattı. Yeni dönemde de bir dolu projeyle yola çıktığını söyledi. Karaburun insanı çalışır dedi, üretkendir dedi ve en önemlisi ise Karaburun insanlarına mesaj yollayarak lütfen doğanıza kıskançlıkla sahip çıkın dedi. Yarın yine aynı saatte farklı konuklarımızla sizlerin karşınızda olacağız. Hoşça kalın.